Pamiarsa, naenin kaandegang ajebos sangkaning kasus COVID-19 varian Omicron, pembelajaran tatap muka PTM mawali kamargiang ring Kota Denpasar. Pamargi PTM ring Kota Denpasar kalaksanayang antuk kalih sesi, soang-soang 50% saking kapasitas kelas. Kepala SD Negeri 1 Ubung, Wayan Cana Ardika maosang, ngenenin pamargi PTM ring SD 1 Ubung wantah anut ring surat edaran saking Kadisdikpora Kota Denpasar. Inggih punika PTM Denpasar sampun kakawitin daweg tanggal 1 April warsa 2022. Nanging ring SD Negeri 1 Ubung, wau sina ngamargiang PTM ring tanggal 4 April warsa 2022. Anutin pawarah saking Kepala Disdikpora Kota Denpasar, pamargi PTM ring SD Negeri 1 Ubung kamargiang antuk kalih sesi, malarapan soang-soang 50%. Sesi kapertama pembelajaran ngawit galah tengah 8 kantos 10 semeng. Raris sesi kaping kalih, kakawitin daweg galah tengah 11 kantos tengah 1 tengai. Selanturnyane, kawentenan kantin sekolah tutup, taler anak-anak kauduhang makta bekel saking jero soang-soang. Ring pamargi PTM SD Negeri 1 Ubung, puniki prokes tegep kalaksanayang, minakadi nureksain suhu tubuh, ngawigunayang hand sanitizer saha nyaga jarak. Ring pamargi PTM sane wau kamargiang kalih rahina puniki, kakantenang nenten nampenin piambang, santukan daweg pandemine nglimbak tambis kalih warsa, anak alit sampun katah nglaksanayang protokol kesehatan. Selama 2 hari berjalan baru, tidak ada kendala yang berarti karena kita semenjak pandemi COVID-19 ini hampir lebih dari 2 tahun sudah mempersiapkan diri dan sudah, anak-anak sudah terbiasa dengan protokol kesehatan yang dicanangkan pemerintah. Ring galah pungkuran kaaptiang, pandemi digelis tedun, mangda peplajahan sida mamargi sakadi jati mula. Saputra, Bali TV.